Aallarpugut. Taqqavungaasit. Toqqissaavi normu etsimut. Toqqinnarmi taqqava. Taqqivaatigut. Qanorpiaq inummaassineq. Nuutama qimalaarlugu. Taakkuinnaalluni. Iluatungaaniippoq. Qanoq ippa? Qangali anillassimaliarlanga. Piareersimaffissaraluarput. Aavarpugut. Tassa illuaranguatsinni tilluatsi. Aavarpissarsuarpugut. Attorsilaarta aallarpugut. Massakkut sumut? Tuutaanut. Tasiusami. Tasiusup paani. Tassa anorlernermut. Aortuinnaagama Tasiusup paava. Sinimooq tapersiullugu. Ulimooq. Angerneritussalaarsuit ilumut aallarput. Aajana Taseralik. Taseralik. Paavani isuani nunaluioraq. Taseralik. Qanga. Inuiaqatitta nunarsuat. Aasakkut. Tornaakkut. Nataarnarniartarfiit. Tupertoorluta piareerpugut, tupit marluk uiulerillugit. Assuttuutaani. Aavariat ippassaq aallarput. Ataasinngorneq. Aasiannut amigaatitsinnik aallilaarsinnarluta. Kangaatsiamut ingerlasinnarluta, Attumi orsersinnarluta, avaqqutiinnarlugu. Inussuk ikerasassuakkoornata ingerlaarpugut qattunganersuaq. Ilumut pujaartulerluta taamaallaat qaalluarpaluleriartorluni pivoq. Pulagattalu Nassuttuumut qalluarpaluttupilussuaq anisarnertoq. Taamaariarmat siallerlunilu. Taamaariarmat paavani Tasiusami taasartagaanni unnueqqaarpugut Sisimiuniit ilassarput Kiitip angajua Kaali utaqqigaatigut. Tassani unnuigallarpugut. Unnuk sivikinaaraarput. Oqaluttuaqattaarlutalu illaqattaarlutalu. Pisarsimasukujuit ilaarutigillattaarlutigit assut nuannisaqaluta umiatsiamik sinippugut. Ullaaq marlunngornermi qaammaannartoq, qaammarujoortoq aallaqqippugut. Nassuttuutaanut. Paavatungaa siatoqanngikkaluarpoq annerusumik kisianni ilummut ingerlanitsinni assut siallerpoq masannarlunilu. Taamaakkaluartoq apissilluaqaagut massakkut tassa tupertoorluta. Uninngavugut, uninngavugut. Ilakka sisatitsinni suliassarsiorusaartut uanga masakkama. Kialaarpoq. Aliannaarsaaliivippunga massakkut taqqama sialualaaq. Umiatsiap kisarnissaanut pikillunga sialussiusersorlunga pissuugut. Umiatsiarpunga nuinnarami soorunalimi qissasiinnaq. Aamma kisimiissimagunarami qujanartumik immaqa avariartoqaq. Immaqa kissarpasinaartut kisartorsuleet. Kusinalluni. Aamma. Arannu umiatsiunngillutik. Tassami pisanugut. Arannu ilaasimasuupput umiatsiartussaagaluarama. Joo. Oh, no. Una mikkanniarsi. Oh, taaseq. Kasserpi. Qaa, aallartitaraatsigit. Atangua imaarama, atangua imaarama. Siulleq imaarukku. Aqqalu siippi noorlu tulleriippai. Imminnut unammileriarmata katuunneerullu ataatsiliallakkama attunnerpoq. Aqqalu. Aqqalu. Ilanngaariq. Pujorsuaq. Kananip tupeqarfipput ersinngilarluunniit. Una qaqqaa ilisarineqarsinnaavoq. Ilagut umiatsiaaqamukarput. Uagut immaqa periarfissatuarput qaqinissaanut. Taava periarfissaq atulaarparput. Aqqalulu. Qaqilerpugut qummut. Pujoq. Pujoqannginneragaluarpoq. Kuuppalaannguaq uninngavigisarput. Qinngusersaarfigivarput. Sulituttusinata. Alianaaqaaq pisuffigisarput. Kisianni pujorsuarmik. Pisuffiluppugut. Massakkut umiatsiat tallimaavugut. Qasigiarmiut, Qasigiarmiuinnaavugut. Mannalumi kuuppalaannguaq. Uuma kuua allaanerunikuugaluarpoq kisianni massakkut sialussuarmik, isugusannarsuarmik. Kuua imannak isikkoqalersimavoq. Una taarnersaannaanikuugaluarpoq tassuuna taamaallaat kuuttoq. Takuneqarsinnaavoq qanoq allanngorsimatiginera. Tatsip tungaanut ingerlavik. 4 kilometer missaani sissaminngaanniit tasersuanut ungasissuseqartinniarneqartarpoq. Ingerlavigiuminartorsuaruna. Alianaaqigamilu ingerlavigiuminaqaaq. Umiatsiariarpugut. Sissaq qimallugu aallarpugut. Arlaannik ingerlaaqisallata. Kuuppalaarsuaq. Nassuttuutata tasiata qinnguaniippugut. 3 timer tungaanut ingerlareerluta maanga pivugut Laarsiulilu. Ilagut ikani akiani Qeqertaqqap akiatungaani tuttuni aamma taqissorput. Tamassi isingassuit tasiat. Aasakkut samani tuttut marluk. Pinngortitap alianaalluinnarsusersua. Nalissaqanngilaq. Taamaammat uumasui eqqissisimerusuttarput tamaani. Tuttup pingani takusagut taqissorlugit aamma aallarpugut. Naamik filmiliortugaanni taqissorlugit aamma aallarpugut. Ilimarilugu ikuni nuusasut. Uqqarisinnaalluta ammut aamma. Tuttut marluk takusagut. Taqissorpagut. Maani imi minguilluinnartoq, tassa imerivarput. Umiatsiaqqaminngaanniilluunniit qalusiinnarluta tassa imertarpugut. Attaun. Nerisassat siulleq, tassa illiinnarnersiuinnarnik nerisoqartarmat. Qaarluta nerissivugut. Uanngalu, ila. Uanngalu. Ningaatit soqarpat? Nuna, pissaatit taanna uku ullumikkut tuttutussuugut, tuttu. Nutaaq. Inerfimmi pisarineqarsinnaanngilaq taama nutaajutigisoq kisianni timaa aniattaat. Taama nutaajutigisoq nerineqarsinnaavoq. Tuttu, tuttu ryggia. Suppaliassatut aggorlugu. Taava uummatai. Taava aamma oqaa. Moornersiugaannaapput. Taakkua nutaartugaralluagut. Moorsaasilaassuagut. Puilornamik. Aana siulleq. Qajorissaannartussaavarput uku asuli aggorsimavagut amattorlugillu. Qajorissaannartussaavarput. Aana puilornikivara ataaseq. Taava uanittuliaassuarput, pissutigalugu uani peqqinnartuugami vitaminilukkaarami, aamma pisariaqartikkatsigu. Ikissuaq uani iluitsoq atorparput. Ajoqusersorparma imaattortugut kanaarinni. Kanaarinniuna aallakaatitsisugut. Uani iluitsoq atorparput, tassa uani morsaataasorujussuugami. Uani iluitsoq atorparput. Naatsiilerniarlugu apeqqutaavoq, aamma suppiortit. Tassa tamarmik nuna pissaatitai. Ila pissarsiarisinnaannginnatsigit ilai qinnuteqarnikuuagut. Tikippugut aamma taakkua. Suppiortinngukkua. Poorsimagamikkit sunuku. Ima tuusu. Tikkita kusanaattoq, taama taserpugut taama. Suppiortilaassuarput. Aa, sima uatsilaaq. Taakku uatsilaaq. Tassa taakkua qalaartikkalliassuagut, taava tuilaariarlugit. Kuisinnerusukkut uterfigeqqissuakkit. Ingasoq. Oi. Takutilaakkit. Arlaat qangatalaarlugu. Nassuiaasiaarlugu siunersut. Ni, siunertarlugu. Una ataaseq. Umakku. Aap. Aiku, tassa tilaat, ilamininnguit. Tassa. Eh? Ingasoq, qanoq ingerlavit? Unnukkami nerisussaat innartussaagatta aamma imaattulaalerpugut, nuannaartorsilaalerpugut, aamma takutikkusukkatsigu qangatut. Tassami ikumasoq irangattut. Atortagatoqaat, ikumasoq. Issuarput. Siornatut, aa. Siornali, siornali. Qutsi. Nuannaartilerujuk. Nuannaartiginniarukku. Kattuttakkani maani ersittoqanngimmat una tunniuteqaraa. Tassa kissasserpoq. Kissasseqqaassaaq. Taava kissassertilaarlugu, nuutsilaarlugu. Pumpipataassavara. Tassa ikumasoq ikippoq, aana imatut ikittarpaat. Uuma meeraattalikamikku taanna ilikkarnikuugatsigu. Taanna. Ilami ikitsineq. Meerannguulluni. Aana tamaani torrallannilaarnikuugatta tassunartaatigut. Inga qaangiinnaruk, assistent. Cooking assistant. Ingaatit, massakkut qanoq ippat? Tassa massakkut toolersorpugut. Toolersorpugut, ajunngillat, takoranneq, ujanaq, aana qaninnissaa takoranneq. Taatsaarnikuuakka. Ussillattaalaassuarput. Aak siuleqqat. Qujanaq. Mobilerlutit, mobilerlutit, aatsaannguartut. Opskriftsiujarpiuk? Opskriftsiujarpiuk mobilerni? Suujorigaana tilertarnerlugu. Taamaattukkallaannassuakka opskriftia siunngitsoorsimagakku. Aalittariaasiinnaagaluarpoq kisianni. Nuannatta. Taanna ajussanngillat. Qamaniippugut imaattoq aamma piniartugut ullumi ingaassarsiniarnikut. Qujassutissaarfigaat tunniussisut, tunisisut, Lars Juunilu, Pete Juunilu, taanna Peter taakkuupput ingassarsiortoringatsigit. Ingassarsiorneq tuttunik qujuppaatigut. Timuup pisuttuarnikuuvoq nunat takunikuunngisaannarpoq alakkarlugu. Tuttoqanngilaq, avaarpugut. Tamanna peqqissanngilagut. Tipisamit tipeqarpat? Tassa. Atta tassa. Nå, tassa qalerput, tipissamik tipeqalerput. Uagut innarianngorparput, innariaannanngorpugut. Uagut ikuasaqqamik mittarpaat. Tassa qalatsiniassaaq ittuuna. Ittuuna qamissuarput. Usseqalaarnianngilangit. Aa, usseqalaarsuakka. Mamarneroqissinnaanngillat. Tassa qalapput, innariaannanngorpugut. Uagut isertilaariarlugu. Massakkut. Ja, ja. Pujualaartuinnarnik. Suliluunniit qerineqanngitsut. Fiskersuit. Pujualaartuinnaqalapput. Nerilerpugut. Nunnerit. Uku kiai? Op. Uku kiai? Uku kiai? Uku kiai? Op. Taiko. Aiko. Monat. Taiko. Aiko. Talipi taaraanni. Uku kiai? Nawa taakku. Taakku. Itis qilersoqqiinnarpigit? Aap. Allaat taama pisarput. Aamma maanna peqansatik igippakka. Takuarsi ingikkikka. Aamma takuarsi qanoq kusanaatiginersoq eqqagassat sumut tamaani ingikkakkit. Tiguakka. Taavalu eqqaami qaninnermut imaluunniit Qasigiannguani oqqullugit ingisuakka allat. Nunarput paaritigu. Tassa massakkut Nassuttuutaani qimapparput. Tamatta umiatsiamik ikereerpugut. Maungalak, aloyassuum. Hot.